Revolta Komba hala'o preparasaun hodi realiza eventu boxe ne'ebé sei halibur atleta nasionál 26. Ekipa Revolta Combat hala'o preparasaun hodi realiza eventu boxe ne'ebé sei halibur boxista nasionál hamutuk 26. Tuir CEO Revolta, Sander Serrano, nia ekipa oras ne'e halo preparasaun nune'e sei realiza konferénsia imprensa entre atleta sira iha loron kinta ne'e. Nia informa mós katak eventu refere nakloke ba públiku. Preparasaun agora ami foin komesa ohin loron. Jadi preparasaun ne'e preparasaun ba ami komesa husi agora tanba aban ami sei halo press conference ne'e loke ba públiku. Hodi nanti sei iha press conference face to face entre atleta sira. Hodi nanti sira bele hasoru malu iha ne'e i bele asiste, maluk timoroan sira bele asiste secara langsung. I ne'e gratuita. Ami sei loke ba públiku i iha tanggal 14 bain tolu, iha sesta agora, bain rua bain tolu. Ne'e sei hala'o eventu fight nian. Maibé aban komesa press conference, ne'ebé ami komesa hahú kedan preparasaun komesa agora. Atleta totál 26 orang. Sin, 13 partai. Ne'e iha profisionál no mós iha amatir. Tanba antes ne'e Revolta Combat primeiru ne'e halo tiha ona ba internasionál, ne'ebé agora ami halo fali timoroan ho timoroan. Hodi ita bele inklui mós atleta timoroan barak. Fó oportunidade barak tanba atleta Timor barak tebes, ne'ebé agora ita fó fali oportunidade ba timoroan sira. Atleta sira-ne'e mesak klubu iha klubu sasana Dili, maioria. Maibé sira kada atleta ne'e mai husi munisípiu beda-beda. Sira mai husi balun husi Dili, balun mós mai husi munisípiu sira seluk. Iha hotu. Graças a Deus, hamutuk mós ho ekipa sira hotu, ami garantia fiar an dehan ohin loron bele hotu ona, tanba ami presiza para aban atu uza ona. No ohin kalan ami mós sei iha gladi, preparasaun ba aban press conference ne'e. Eventu ne'e sei realiza iha loron sesta ne'e, kompostu husi atleta nasionál 26 ne'ebé sei hala'o jogu 13, hahú husi klase amadór to'o profisionál. Ekipa kobertura, GMN.